Bai ta nechi. Bon, ami di mi ta bai vlog e koki ku uno. Awor ki nan paso ta roti no si komi. Awe mi a sali e koi roti. Na kai ke? No, na snack. Como ta so aki? Ami ti daña mercado. Estoy links mi ta sin uña, mi ta pone peshi, mi ta limpia cura, mi ta verf cas, mi ta cushina pa bo limpia cas, lava bo pañanan. Barata! Compania yama Twee Linkse Handen, je voelt het in de prijs. Morgen! Bo ta papiando di San Domingo, no? Bo sa ku San Domingo ku Haiti ta huntu, no? Ta Gran Hispaniola. Bo ta makait ku e muhé bin di Repúblika a bin di Haiti. E tin ku bin di Gran Hispaniola. Morgen! Einan mi ta bai. Mi a pensa di bai Surinam, pero ta Haiti mi ta bai òf Repúblika Dominikana. Si mi bai Repúblika Dominikana, mi ta bin bèk. Wasa dushi bo tene stima bo wa pa bo tene su stima bo no mora bo mester a biba bon si so. Bo mester a no solamente biba bon basico bon Basico bon no. Bo sa ku mi stima tur mi ex no mora. Bo sa si mi ultimo kuater ex nan bin bek tur mi tin ku den wega. Rico. Roti ki mi gusta. Ha bo brother roti ki mi ta dal e roti ki sa ku job ora. Horacio bon ta Cansa! Esey, esey si ta mata mi morto. Ta tin un ku ta keda así ta keda. Bueno, e roti dal mes hoor. E roti por da mi gana i wak un job awo awo ki so. Hey Elton, sa ki loke uniform, calzon di guera, boots, veiligheidsschoen, ah sorry, veiligheidsbril, anto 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 e boven uniform always ta rood of blauw. Compania di tweeling sa handa. Bullen de prijs. Mi ta spuña, pero esa que dice idea, maar mester por un eso va con buscar. Pero pasa me shenki bou, ban deal cu él no. Awe cu ta bin, nos tur a sali lockdown. Bo no mester paga, tur bia bo tin paga cu cen. Unda tin hende tipo currency, bijvoorbeeld, a un dje currency nan mi gusta. Paki bo duna mi 25 euro, 50 euro, pa mi bin gast'é bek cerca bo. Bo tin cerveza caba. Bon, nos a capital e roti. Kòrsou, nan e bo dolor kabes. Sea, Twee linkse handen. Twee linkse handen. Pare de sufrir!